Hurian itu hata, adora sota puka perminggota, martang yang nauhom mahita dengan atabi. Amin. Mari di Mahita sia nomor 125 ayat 1 ayat 3. Kristus dohot gorni tod di perbadian natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara uluk-uluk mahamu pabuahon patubegehon hatai. Pasar hamu mahiro di ujung ni tanoon. Dok kamu mah. Nunga di palua Jahoba na posona si Jakob. Maruluk-uluk tu debatama ho alisa dok tanoon. Idehon hamu mahamu liau ni guarna. Marmulia mabahin hamu puji-pujian na. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Dewa tapar gugu na suhatu dosan. Olan alani asini roham sabingdo. Ubay na tarbain hami marpungu di jolom. Marsadani roha martangi yang tuho. Di perbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehonom mudo na pinangido na sida. Ali Tuhan pasaut mabaga-bagami. Tangihon mapangiduan nami, lehon mana tahu hanguluan nami, lehon madihami sa leling dihasiangan non, parbinotohan dihasitong ami, doho dihanguluan sa leling-leling na,
marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hokamu patik ni debata, imana tersujuk na surat di Judas ada ayat 20 songonom manidok. Alai hamua kaholongan, pauliuli hamuma dirimuna di atas saporsiamuna na badia situtu, jalan martangiang di bagasa tod di perbadia, ido sahana atong rak mangidogugu mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami. Mangudahon na hobar tu patimi. Amin. Tatopoti madusatta tuadupan ni dewata martangi yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami pargugu na suatu dosan, para si rohami dahami na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladangadong haporsiaw di bagasan rohanami hiyan, saluhut dohami manibil siya nakadalanmu. Matse gudang do pangalasyon nami di patimu. Alai ingot mahami ali Tuhan, alani dinggan di basam dohot asin ni roham. Sayu nang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami ko barto asin ni roham, dohot dinggan di basam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami na gudangi. Amin.
Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songonod do hatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tu au hamu akan naluja jalan sorat. Upasonang pehamu. Buat tamu maaugaku tu hamu. Guruhon hamu masih anau. Ay nalabok do au jalan na sirip marroha. Asa dapotan haso nangat to dimuna. Ay labok do augaku. Jalan yang do dohot na hupaporsaton. Hasa nga pumadi debatana di kijang. Amin. Epistel minggu tasadarion imana tersurat di buku Panurang Jona bidu 2 mamuk kasihan ayat sada sahat rodi ayat 10 sada taja hama margati soring dungi di paro Jahoba masada ihan raya asa dibodut si Jona jadi di bagasan butuhani ihanima si Jona tuluari tulu borngin. Jalani dokma, jauh-jauh doa usian hagogotaki tu Jahoba, gabe dia lusibana au, sian butuhan ni perbeguan au mengangguhi, ditangingon hodo suaraki. Yang ko au nunga hudok, nunga bali au siya jolo ni matam, alay tahe ulahak ko dope mamering dopak joro habadi ummi. Nunga mangukur au sahat tubona ni akaduluk, rasang-rasang ni tano odpe nunga tersordak kumbali yang au rodi saling leleng na. Alai di panakoko ngolukus yang godung ale Jahoba dewataku. Alai halak namar sobat tu gana-ganaan si poto-poto. Ima na manadik kon hasonganangan na si day. Dungi didok Jahoba matu ihani, gabi diutahon si Jona tu pasir. Ido sahana mertua mana tu mangihon hatan di bata, jalan au peopsa. Amin.
Tahatidak ko maha porseaot tay, songon na hinatidak ko ni dong atas sa porseaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, natong palangit dohotan. Aw porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, iman na tinubuhon si Maria, adora su tol di porbadia, adora su hauan. Ido tu kata na humaun na birnit, di panghuman ni tilatus, na humaripal di silang. Na tua utoro dong ditanam, na mula manghulu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul siam di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, di si mai bana pe mamulak suko tu tanoon, manguhumi halak na manghulu dokok namat, au porsea di tod di perbadia, jaladok sada huria na badia, huria atau pan halak Kristen akada badia, dohok dihasani dosa, dohok dihatai nama dok. Mulak mangun sugo dan halak nong mati. Dohok dihanguluan na surah sudah. Amin.
Tapi kima titing di huriata di bagasan na saminggon. Dikting di HKP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 10 Mei 2020. Na parjulu, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu rogate, topik minggu. Martangiang mardongan mauliate. Na paduahon, dikting parbagason. Titik parjolo do paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma John Perry 5 juta ST anak ni amata situa sabiden 5 juta nahinan tubuh ni inata Marlina Boru Hutagalung AMD Kep ruas ni HKB Resort Bonadolo Distrik Sapulusada Toba Hasudutan Dohot Orwana Arinta Kalista Depina Boru Manurung Boru ni amata Insinyur Oloan Poltak Manurung nahinan tubuh ni inata Doktoranda Indriati Pinodang Boru Siregar ruas ni HKP Resort Sutoyo Sian Sektor Kapung Baru Pamasu-masuon Sabtu 20 Mei 2020 di Gereja HKP Resort Bonadolo Distrik Sapulusada Toba Hasudutan na patuluhon ruas nataba mulai sadarion Minggu 14 Mei 2020 di Jalado Gabe ruas di HKP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Hesekiel Mangasi Siagian inangi Melisa Krisdayanti Borgultom dohot sahalak tanggungan Rosian HKP Resort Kapung Baru Distrik Sapulutulu Asahan Labuan Batu alamat sektor Gang Opak 5 Padidion Nabadia Minggu 14 Mei 2020 di ibadah jam 8:30 nunga di patupa huriata Padidion Nabadia tu sahalak yanakon ni huriata namargoar Winne Deandra Nauli Silalahi na palimahon persembahan syukur bulanan Minggu 14 Mei 2020 di sudi ibadah Duksipul Jamita Papungo Pelia Tujoloni Langgata Dohita Marhite Amplop persembahan syukur bulanan Tuhuria na paonopon Kompen Pendeta HKP Distrik Gualu DKI Jakarta Senin 15 Mei 2020 Kompen Pendeta HKP Sedistrik Gualu DKI Jakarta maringana di HKP Resort Jati Waringin Distrik Gualu DKI Jakarta mulai jam 10 WIB na pabituhon rapat panitia pesta ulang tahun pembangunan dohot parheheon perempuan HKP Sutoyo Rabu 17 Mei 2020 rapat panitia pesta ulang tahun pembangunan dohot parheheon perempuan HKP Sutoyo mulai jam 10 siang WIB maringanan di lantai serbaguna disesuaikan tusude panitia asaro madohoti rapati na pawaluhon pesta hari kenaikan Tuhan Yesus Kamis 10 Mei 2020 pesta peringatan Hari Hananaik ni Tuhan Yesus mar minggu rohita sona somal masuk jam onom jam 8:30 jam 10 sada dohot jam 15 dohot jam 10 WIB pertanyaan di sektor perdatan Cipinang Asam SMA Kalibata libur na pasiahon kebaktian bulanan paduan suara kasih choir Jumat 10 Mei 2020 paduan suara kasih choir HKP Sutoyo naing patupahon kebaktian bulanan maringana di gedung utama gereja mulai jam 10:30 WIB disesuaikan tusude anggota paduan suara kasih choir HKP Sutoyo asaro madohoti kebaktian bulanani na pasapuluhon kebaktian bulanan paduan suara kantate harmonik Sabtu 20 Mei 2020 paduan suara kantate harmonik HKB Sutoyo naing patupahon kebaktian bulanan maringanan di bagasni keluarga Jonas Marbun Boru Sitohang alamat Perum Wahana Blok N2 nomor 25 RT 20 Sada RW 7 Jatirangon Pondok Gede Bekasi
mulai jam 10 sia 30 wib. Disosoima tu anggota paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo asaro madohoti kebaktian bulanani. Na pasapulu sadahon pensiun Purna Bakti Situa Minggu 21 Mei 2023 di ibadah jam 10 sadawib. Patu pauni uriat tado acara pensiun Purna Bakti Situa tu Situa Ariano Sitorus SHMH. Sian habar haladon di HKBP Sutoyo siala naung barumur 45 tahun hobartu aturan peraturan HKBP. Di sude ibadah pepunguhon hamulateo dohita tujolo nilanggatan marhite amplop songon hamuleteota sipasatota tu Situa Ariano Sitorus SHMH saleleng marhobas di HKBP Sutoyo. Duksipul ibadah jam 10 sadawib diuduti dohot ramah tama di lantai 2 ni dohotan ni sudi parhalado dohot 2 halak perwakilan ganum sektor kategorial dohot paduan suara. Na pa 12 hon prapesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka perayaan pesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo di Patu Pahuriat tedo kegiatan perlombaan prapesta na berjulu cerdas cermat Alkitab dan buku ED beserta 3 orang untuk 1 tim perempuan. Kisi-kisi soal cerdas cermat Alkitab dan berpacu dalam buku ED. Tokoh perempuan dalam Alkitab, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Kisah Yesus dalam kitab Injil, Matius, Markus, Lukas dan Yohanes. Nyanyian pujian buku ED. Haluau Nagok dan Sangap di Jahoba. Nah, berdoahan lomba memasak nasi goreng peserta 5 orang untuk 1 tim, gabungan perempuan dan ama. Nah, batuluhon merias diri sendiri individual peserta 1 orang perempuan. Pelaksanaan lomba Sabtu 20 Mei 2023 mulai jam 10.05 WIB di Sosoima Tusude sektor Madohoti kegiatan ini. Na pasapulu tuluhon pesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo Minggu 20 Mei 2023 acara puncak pesta ulang tahun pembangunan dohot perheon perempuan HKBP Sutoyo ibadah jam 6 jam 8.30 jam 10 sada dohot jam 10.05 WIB digabung jala di Patupa di gedung Graha D5 dimulai jam 8 WIB sahat tunasidung. Ibadah jam 10 lalui merdalan songon nasomal di gereja HKBP Sutoyo. Pesta ulang tahun pembangunan dohot perheheo perempuan HKBP Sutoyo di Patupa laho penggalangan dana pembangunan gedung sekolah minggu dohot ruang serbaguna HKBP Sutoyo. Jala penggalangan danai diharapon sian. Komitmen jemaat, lelang ulos, kai dohot lagu. Silua sian ganup sektor kategorial paduan suara. Disosoi tu situa sektor asa makai bahe-bahe ruas di sektor nabe. Marsi urupan mahamu mamorsan akan doki imadalan mangaradoti pati ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Na pasapulu obaton barita habut ni roha. Nunga jumolo marujungolu saur Rosintauli boru siahan opuni sidos maboru. Senin 8 Mei 2023 tutup umur 58 tahun. Hina baluhon ni amata situa menanti joner tambunan. Maninggalhon yanako dohot pahopu sian sektor Mayasari. Tuhan ma mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Na pasapulu 5 hon subangan. Di jalur subangan sing keluarga nyonya Opu Manurung Indriati Pinodang Boru Siregar sian sektor Kapung Baru bunga altar Minggu 14 Mei 2023. Hamulateon siala di pasu-pasu ni Tuhan dengan merdalan acara partupolon ni ianakon nasida. Lao pasikopo tiktingon boy mata jahat di titik cetak dohot barkot naung disediahon huria. Songonima saat nitikting di mingkuta sadarion.
Maridri mahita siya nomor 420 siya, mamukka siya na sada do ududna, los tapasa mapiliata sada adoh sada bi.
Kami ni debatana sumurung sia saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanami nanami na hinaholongan ni Kristus, horas marita saluhutna. Shalom. Suang songoni nang amang inang namangi huton ibadah on marhite live streaming sian garejaon pasahat tami matabe tu hita saluhutna namangi huton ibadah on secara live streaming. Jalan waeng taleho maroha do pikirata lahu manangihon hatani debata marhite turpuk nadi enet sian Filipi 4 ayat 1 saha rodi pitu. Filipi 4 ayat 1 sahat rodi pitu. Wida ngagudang dison akka hera gudang donaung lansia atong niuji majo amanginang nama jaha ayat 1 ganjil ima akka na sorang di tanggal genap. Jadi diingot ma tanggal lahirna. Diingot dope tanggal lahirna amanginang. Ya. Nama jaha ayat 1 manang ayat ganjil sudema akan lahir di tanggal genap. Sebaliknya na lahir di tanggal ganjil sudema majaha ayat na genap. Atong sude akan lahir di tanggal genap di jahama ayat na parjolo 3-2 ya. Hamu eudia dohot sin huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasan Tuhani. Marlas ni roha mahamu tong di bagasat Tuhani. Huulahi mamadok marlas ni roha mahamu. Unang holsohon hamu agia aha. Alai sadok pabotohon hamu matu debata pangiduam muna. Marhite hite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Ima sahatna. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Rangaya pinasahat. Ahado na mabahen huria Korea. Boy songoni sangat pesat. Bisa beranjak maju. Ternyata dang terlepas ibana sian kehidupan doa daripada masyarakat Korea Selatan tersebut. Dang maluas yang ngolu partangyangon na sidaninna. Jala memang tarida doi marhite hera hampir do rata-rata gereja di sana lahu mabahen jam-jam doa ganu pari. Salah satuna gereja Myungsung Presbyterian Church. Myungsung Presbyterian Church. Ganu pari, saya di Patu Panasida do jam doa mulai siya pukul 3 may. Pukul 4. Pukul 4 manugot adong, pukul 5 manugot adong, pukul 6 manugot adong, pukul 7 manugot adong. Jala kebaktian on, ganup sesi dihadiri ribuan orang. Di dok gereja Myungsung Presbyterian on, beranggotaan jemaat 50.000 maun. Jala ribuan don ganup sesi setiap hari. Pola do lau borkat tu sikola
jolo kebaktian manogok nai dipilih ma na kebaktian jam 4, jam 5, jam 6, jam 7 do. Lao tu karejo jolo kebaktian ibana dipilih ma jam 4, jam 5, jam 6, jam 7 do. Manang lao tu dia pe lao mangulahon akalaon na jolo dimulai dohot partangyangon. Dan ternyata kehidupan doa tersebut telah membangun masyarakat yang maju, amanginan. Kehidupan doa itu ternyata juga berpengaruh kepada pertumbuhan negara itu sendiri. Itu bahena salah satu negara maju, Korea Selatan, sudah bisa disebutkan dengan negara yang maju. Alani itu HP, amanginang, ternyata tung masai margogos itu tuh HP, tangyangi. Itu bahena didok di Yakobus 5 ayat 10 onomi, margogos itu tuh tangyang ni na porsea molo dihaburjuhon. Nuaeng nungasahati ta tuminggu rogate. Imana margoar, manang namar lapatan, martangiang. Sudido rahita nungahiyama BG jala jojo ta BG, doa adalah nafas hidup orang percaya atau doa adalah nafas hidup orang Kristen. Onma kalimat na pinasahat ni Martin Luther. Jadi si Martin Luther nama dokono perjolo. Bahwa doa adalah nafas hidup orang percaya. Bahasa pola dipatudos ibana doai songon nafas hidup. Bahwasannya memang satu hal yang paling penting dalam kehidupan ini adalah bahado hita asa boy torus marhosa. Dangi akamanginang arong do hita di son namar sangga-sangga marhosa. Hira-hira didok tulu halisa dari marhosa. Arong do songoni dang adong ra. Manang opat tali sadari sahalima amaro opat tali ma sehari marhosa dang adong. Alai kotok tong do hita bernafas asa boy hita tok tong mangulu. Alani ido molo didok Martin Luther, doa adalah nafas hidup orang percaya, mau mengatakan bahwasannya doa itu juga adalah hal yang paling penting di dalam kehidupan orang percaya. Atong molo adong dope nasian hita mangolu alaidang martangyang sasitongna nung ngamate nang peboy mardalan nang peboy mangulahon-ulahon na nang peboy maddo sidohonon na nang peidaw ni bana marhosa alay anggoso martangyang do ibana di bagasan nguluna songon halak na porsea sasitongna nung ngamate be alaniaha ala tauji majo molo dang marhosa hita sa menit pe. Saya pikir kita akan langsung lemas. 2 menit, boido gabe dang berdaya. 4 menit, boy hilang kesadaran. Mau 5 menit, 10 menit, udah langsung ngoding. Itu mau menunjukkan bahwasannya doa itu adalah satu hal yang paling penting yang tidak boleh terlepas daripada kehidupan orang Kristen. Dang boy tarsirang partangyangoni sian ngulu ni hala Kristen. Alaniaha, ala ido na mangalion gogo di hita. Ala ido na mangalion las niroha di hita. Ala ido na mangalion pos niroha di hita. Ido na naing idota anon siyan turpukon. Ala adora soi sasitong na di toko Alkitab pe aka manginang tung masegudang do aka toko Alkitab na makanguluhon tangyang on. Asa taboto Yakobus salah satu yang selalu membahas tentang doa juga. Dia bukan hanya membahas tentang doa. Alai tung dihanguluhon ibana do tangyang nai. Ngolu si partangyangi dipatuduhon ibana do. Yakobus ima salah satu pimpinan sinode di Yerusalem na parjolo sian sisian Yesus Kristus. Iba nama manguluhon ala Kristen di Yerusalem songon pimpinan sinode na parjolo. Jalada kolan makatahon asa ikon martangiang daong. Ala itung dihanguluhon ibana do. Si partangiang do ibana di bagasan nguluna. Jala di sada sumber di dok pola do lutut nai merdepel-depel main di dok. Sangat tebal. Karena apa?
karena sangat sering berdoa. Selalu berdoa, selalu berdoa, selalu berdoa. Nah yang didok dang margogo ibana anggo soalani tangyang i. Jalada kolan i. Yesus Kristus pe tung songo dia sibuk ni ibana. Tung songo dia padat ni pelayanan ni ibana. Tung songo dia gok ni ulauna. Alai iko saya dibuat ibana do tiki. Lah homar tangyang tu debata. Dan kita ya kamang. Molo jamita pertangyangan 2 minggu na lewat. Ido. Dong di pawarhat Yesus Kristus akasisian na itu Betseba. Anggo ibana tading do di darat martangyang tu debata. Alai sian darat di ibana ma akasisian na di ombang ambingkan ombak ima jamitai alai sada nanang idota sian martangyang do Yesus Kristus dung melayani 5.000 memberi makan 5.000 orang. Artinya sesibuk apapun Yesus Kristus, dia selalu mengambil waktu untuk berdoa. Isi mahita na dung apala sibuk di son. Alanya kau laon. Isi mahita na paladang adong betikina alani akka tugas, alani akka tanggung jawab, target. Nah bahan gawe dang adong tikina lahu martangyang. Ra gudang dosian hitai. Nah saya tahilala tarajumi aguh tung masai gok ulauku. Gok akka tanggung jawab. Ngaloja sian parkarejuan gabidak sanga be martangyang. Ngaroja sian akka ulaun gabidak sanga be lahu pajupang doho Kristus i. Alai taida ma akka manginang. Yesus Kristus sendiri. Dia sudah sangat sibuk sekali. Dia sudah sangat begitu banyak melakukan pelayanan-pelayanan, tetapi dia selalu mengambil waktu untuk berdoa. Alani mulo ni sukun, mulo tapadomu sude partangyang otai, ngaya husukunon akka manginang tuhita. Rada kuboto manang na di minggu jam 11 manang di minggu jam 3 alai mulo tumpe husukunon, kulangi mo se manukun, laho marnida mamuse. Wahado, meningkat do, manang na turud do, manang na hot do. Mulut tapadomu sude jam 2 tai. Siya mulai mado satu borngin. Hira-hira 3 menit do. Aka manginang. Secara jujur angkat tangan mahita muludung di padomu sude sajom. Isi masian hita na sajom. Adong do. Nga di padomu siya mulai manogot satu borngin. Di padomu sudah durasi nai, isi masian hita namar tangyang sajom. Dangadong, na 30 menit, dung di padomu sudah. Tong mu saya dangadong, na 15 menit, isi mamu saya 15 menit, dung di padomu sudah. Dangadong. Na 5 menit tong dangadong. Atau jangan-jangan ini naso adong do, naso sajom do, atik nana 2 jom, 3 jom do di son. Atau ngusukum ma isi na 2 jom. Tong do dangadong. Alai forsea duau. Tarlu mobi akka inang di son. Biasanya dikatakan ibu perempuan adalah tiang doa di tengah-tengah keluarga. Wilala dak sukup sajom. Lahu manang yakon sude akka yanakon pinopar sude pahopu. Pos doroh aku alai dang apala dolo ibana lahu mangangkat tanganna. Sotong gabi di dokon nona babadi-badia hotahe ninna. Habis si tong na si partangyang do ibana di bagasan nguluna ganupari. Alaya kamanginang si pata taringot tu hata tangyang ope
Si patadang sapangat tu sion hita. Adong do jolo nama dokon tamiang. Adong do jolo nama dokon tangiang. Atong dia do nasi tong. Tangiang. Pas doi. Nasi tong dia do tangiang. Alamulo tamiang ima holan sian hata tami doi, tami. Aha doi pasahaton pitta-pitta. Holan na pasahaton akka pitta-pitta taruh hita disi. Jala biasana nakin husukun tu amang situa disapik ku nakin husukun ala memang dangapala takka suatu si biasana idokon mo tamiang ninna di pasahat doi laho tu akka sobaon. Hera mardomo de itu pangatusion molosian hata tamii ima hola pasahaton akka pitta-pitta. Dangadong disi dala talahu manangihon alai anggotangiang disima dalata manang sadatiki dihita laho manangihon nunga di bagasan tangiangi akka pitta-pittata alai tongdo di bagasan tangiang i rohana rade laho manangihon hatana. Atong mulu radedo hita manangion hatana dang dohonot tabe ikon lomoniro hatai dahong alaniaha kamanginang alamolo hita martangiang sa sitong na jojo do nung nga tatotuhon jawaban ni debata na ikon silehonon na tu hita. Kalau kita berdoa sering sekali bahwasannya kita sudah menetapkan apa yang menjadi jawaban yang harus diberikan Tuhan di dalam hidup kita. Dangia kamanginang mulu martangiak kita na jujut kita nung nga tatotuhon ikonodol yung mo Tuhan daong asik siya ni dang tohoy itu bahasa rohaku dang pas itu wow dang sitongi dang tutui dang ina dumenggan saya hira na hita nang boto na dumenggan tu hita sering sekali songotang yang ni salah na jombloi ati akamang jadi adong dotang yang ni na jomblo Tuhan kalau dia bukan jodohku Nina maka carikanlah yang seperti dia wajahnya seperti dia kulitnya seperti dia kakinya seperti dia atau biar Tuhan jangan repot dia aja lah Tuhan seolah-olah itu sedikit lucu tetapi ada sesuatu yang bisa kita lihat di sana. Dia berdoa tetapi dia menetapkan apa yang menjadi jawaban yang harus Tuhan berikan kepadanya. Dan kita sering sekali berdoa demikian. Berdoa kepada Tuhan dan menetapkan apa yang menjadi jawaban yang harus Tuhan berikan kepada kita. Apa yang go Yesus Kristus daksong nitangyangna. Tuhan salpuhon ma sianau panginumonon. Alai unang malomoni rohaku na saut lomoni rohamma. Yesus Kristus saja berdoa demikian. Apa yang go hita? Naeng do lomoni rohatai na saut. Apa yang saya diajari hita marhite? Tangiang alia manami. Saya saut malomoni roham di banua tungaon songon di banua gijang. Anggo kita balik-balik na ido. Saya saut malomoni roham di banua gijak songon di banua tungaon. Yang mau dikatakan, nah yang lomoni rohaku na saut. Ala yang gak usah sitong na. Namar tangiang daong. Ikon radedo manangihon. Hatana jala lomoni rohanama na saut. Odo na yang pinasaha ni Apostel Paulus tuhurian na di Filipi. Akamanginang. Songon halak nang pinajongjong nang porsea tu Yesus Kristus nang adong di patuduhon sada sikap hidup teladan hidup na ikon di patudu marhite ngulu ni akasi partangiang huria Filipion on mahuria na pinajongjong ni Apostel Paulus sendiri na pajongjong konon alai dung ditadikon ibana dung ditadikon Apostel Paulus huria Filipion
Mardalan ibana dongi terpenjara ibana, di BG ibana ma, tarbortik tu ibana. Adong perbulat-bulatan di tengah-tengah ni huriai. Adong perbada-badaon, na menganggap dirinya lebih penting, na menganggap dirinya lebih hebat, na menganggap dirinya lebih berjasa di tengah-tengah gereja itu. Di BG ibana doi. Di BG ibana do persoalan sian intern, do sian eksternal. Di internal itu bahena di dok ibana di ayat 2. Hamu Eudia dohot sintike. Huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasat Tuhani. Huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasat Tuhani. Buasa di doso ngoni, alangom ngamulai adong disi perpecahan, dang adong bahasa daun ni roha. Mulu di pasal 2, di jauh do gohi hamu halalas ni rohakon, sada ma parrohahon hamu, sada ma haholongamuna, sapi kiram mahamu. Perkataan itu menunjukkan bahwasanya telah terjadi perpecahan di sana. Eunike dan Sintike adalah diaken ketika itu yang sangat berjasa, tetapi di antara mereka menganggap bahwa saya lah yang paling berjasa. Saya lah yang paling terampil, saya lah yang paling hebat. Menganggap dirinya yang paling baik. HP anggo mangihuton si Paulus molo si partangiang do ibana. Molo nakin molo si huton Kristus do ibana nunga pasti ikon si partangiang. Molo si partangiang do ibana ahadona tarida sian nguluna. Roha naserep. Tidak menonjolkan diri. Dada patengah-tengah ho diri daom. Alai roha naserep do. Odo na yang pinatuduhon ni akka na partangiang. Dan adong disila menonjolkan diri. Saya lebih baik, saya lebih hebat, saya lebih berjasa, tidak. Mula nunga adong di tengah-tengah ni huria pasti akan terjadi perpecahan di sana. Mungkin dalam beberapa waktu akan bisa bertahan. Boy dope akan adeba masih paliannya roha rupani. Alai akan ada waktunya. Itu kemudian ay holanon pa begi-begion, saya holanon, saya holan au holan ibana di bari tahun ibana. Lama-lama juga orang akan menjadi kesal. Dan itu akan menimbulkan perpecahan. Itu yang terjadi di gereja di Huria Filipion. Antara Eudia dan Sintike. Anggo si partangiangi serep dorohana. Itu sudah pasti. Akkana serep dorohana ulo manangihon. Molo akkana gijang roha tung solo do manangihon ni. Dan kita ya kamang. Molo olo do hita manangihon berarti man serep maroha do hita. Anggolo do hita manangihon hatanya debata. Sakap ni debata na serep maroha mahita. Ala yang goso olo hita manangihon hatanya debata. Sudah pasti akan gijang roha do hita. Itu pasti. Orang yang tinggi hati itu adalah orang yang tidak bisa dibilangin. Orang yang tidak bisa dikasih masukan. Orang yang tidak bisa diberitahu. Tidak akan bisa. Orang yang akan selalu menganggap dirinya paling benar, paling bisa, paling hebat, dan ya paling baik. Anggo Apostel Paulus, songon si partangiang, songon si Tuhan Kristus hamu, huapoi mahamu, Eudia doho Sintike. Marsadani roha mahamu. Asabui sadani roha nasida. Ikon adong do serep ni roha. Imana parjolo. Tarida do sian ngolo ni si partangiang haserepon ni roha. Alana partangiang do hita sudi dison. Jalana martangiang do hita rotu garijaon. Sadana ikut tarida sian hita. Ima haserepon ni roha. Napaduahon ahana tarida sian turpuk on, songo dia ngoloni si partangiang, songo dia ngoloni si Tuhan Kristus, didok di si marlas ni roha mahamu, tong di bagasat Tuhani, hulahi mamadok, marlas ni roha mahamu. Sia dia do didok Apostel Paulus, marlas ni roha mahamu, sian penjara. Kondisinya sangat sulit.
kondisinya tidak sedang baik-baik saja. Alai aharo di dokibana marlas ni roha mahamu. Huria Filipi menghadapi permasalahan bukan hanya dari internal tapi dari eksternal juga. Ada banyak pengajar-pengajar sesat, ada banyak tekanan-tekanan juga yang terjadi. Alai ahado na unang mago las ni rohai. Apa yang mau dikatakan melalui ayat 4 ini? Ternyata las ni rohai dan itu Tuhan sian aka kondisi di luar nih diri sendiri daong. Las ni rohai sian bagasa rohat sendiri dong. Pasti doi. Alai buasa saya joti ta sering mago las ni rohana. Buasa saya joti ta dang boy marlas ni roha di bagasan ngulut tahu nak kamanginang. Ala niya do hira-hira. Ala na saya jot tabayan standar yang harus kita capai. Ketika itu sudah dicapai, kita akan menganggap marlas ni roha. Menurut saya si kolakonian las marohaku pasti mai. Tapi ternyata standar na perjoloi duksi kolai bana ikon karejo do. Tapi mangaluli karejo tung mas saya maul. Dan kita ya kaman anggodung dapat karejo nian las marohaku. Nina gabe naik muse adong muse standar. Hape dung karejo ibana mulu naiknya jabataku las marohaku nina muse. Terus naik ada syarat-syarat, ada ketentuan-ketentuan yang dibuat asabui marlas ni roha ibana. Hape daong. Ternyata las ni rohai di bagasan rohat tasadiri do. Kita sadiri do nama bahen nama no Tuhon marlas ni roha di kita manangdang. Akamanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tahu jimajo marnida buasa ikon marlas ni roha kita. Heado di ceritahon jala viral doi pola do sape manang tahu jimajo membayangkan molo hita yang seharusnya bersuka cita laho merayakan sada pesta pernikahan alai holan alani saotik kalimat we ado kalungmu eda setipis daun sangge-sangge nina alani holan hatai gabe pola gabe pait nguluna pola gabe dang merasa berbahagia be laho mangulaho pestai adui nama ngaleho dirina laho ditotuhon bahwasannya las ni rohai ditotuhon sian luar ternyata daong Apostel Paulus sadiri sian penjara di bana alai tung sanggup di bana madokon mergogo di bana madokon marlas ni roha mahamu songone de tanaki nomor 400 nomor 480 pitu akamanginang tung halak na margogo si partangyangi dok pe si taonon dangolo talui positu tu rohana di debatanai Tuhan nama naluhon sude pangalui. Ternyata orang yang berdoa itu adalah orang yang memiliki sukacita. Sukacita itu akan memberikan kekuatan. Orang ngamago sukacitai tung sumargogo di hitama maulahon ulauta. Dan kita ya kamang orang ngamago las ni rohai. Amarsak dang tarulah hita be manangah alai mol marlas ni roha do hita bah mangula manangah hape adong dogoguta alani ido akasi partangiang pasti do adong las ni roha di bagasan nguruna alani aha ayat onom unang holsohon hamu agia aha alai sadok pabotohon hamu matu debata pangidua muna marhite hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate hala si partangiang pos marohana hala si partangiang dangadong be holso di bagasan rohana ala niaha kamanginang ala pos rohana adong do debata
naboi mangurupi ibana, na mangalehon na dumenggan di ibana. Asal maunang songon natadok nakin, dang ulo manangihon hatani debata. Saya ta pikiri hita do na uboto ahana dumenggan di hita. HP anggo dido di Yeremia ini, sebab aku merancangkan rancangan yang terbaik bagimu. Nih. Masa depan yang penuh harapan, bukan rancangan kecelakaan. Atong ikon radi mahita lau manangihon hatani debata. Marpos ni roha mahita. Ido na pinasahat na dison. Unang holson hamu agya. Atong isi masian hita. Dung martangiang ibana didok amen. Alai buha donaeng. Denggad donaeng. Buha donaeng. Ditangio Tuhan i donaeng. Isi masian hita. Dung martangiang ibana didok ibana amen. Dung gajang akatangiang na di pajujur-jujur di pasa atau di bata amen nina ibana. Alai hola didok amen. Tong kuatir. Disukum mamuse. Namartangiang do ibana. Manang nama kata hatai sabing. Anggo hala si partangiang. Dung didok amen. Dang holsoa bebana di tangiang nai. Alai di pasahat ibana matu debata, jala di parade ibana marohana, lahu manangihon hatani debata. Alai sadana pasti akamanginang. Satu kepastian bagi orang yang memiliki iman yang tinggi, bagi orang yang berdoa dengan segenap hati, Tuhan akan menyediakan yang terbaik baginya. Bagi orang yang memiliki iman yang tinggi, keyakinan yang tinggi, Tuhan akan menyediakan hal-hal yang indah di dalam hidupnya. Itu sudah pasti. Itu yang dilakukan oleh seorang perempuan yang penyakit pendarahan 12 tahun. Ketika dia melihat Yesus ingin pergi ke rumah Yairus, di bawah ibana Yesus Kristus, Allah terbarita Yesus Kristus di hati hai. Roh ibana di lojong ibana Yesus Kristus, di jama ibana jubah nai. Dung di jama ibana jubah nai. Gabe dapat hamalungon ibana. Ahari dok ibana, sebab asalku jama saja jubahnya, saya akan sembuh. 12 tahun dia mengalami penyakit itu. Ala-ala roh ibana tu Yesus Kristus dengan keyakinan dan iman yang tinggi. Yesus Kristus berkata kepadanya, hapor siam mido inang pamalupokko. Artinya apa? Bagi orang yang beriman, yang berdoa dengan keyakinan yang tinggi, maka Tuhan akan menyediakan hal-hal yang baik bagi hidupnya. Amin. Martangiang mahita. Debata Jehovah amanami nahusobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Puji kami mau ali Tuhan. Alani asi ni roham doh denggan ibasam nasahat di tonga-tonga ning ulun namion. Ilioko di hamitiki ali Tuhan. Laho bongot tu bagas joroon martangi yang mamuji pasangap guarmu nabadiai. Jalang ngahu pelehok kami beroha nang pikiran nami. Uparade kami nang ngulu nami. Laho manangihon hatami. Asa anggiat niyan. Hatami ma nagabe suru-suru di bagasan ngulun nami. Jalan napay baruhon par ngulun nami ari-ari ganup ari. Atong hatami naong saor tuhami Tuhan. Say loas may marurat marparbue. Jala loas may nagabe mangamudihon ngulun nami di si ganup ari. Ali Tuhan, mandok malati do hami tu ado pamu na badiai. Ala dilehoko do pedi hami tiki. Dilehoko di hami hai pason ubahin nabi marpungu di bagas joroon. Songon naung pinasupasumi. Dilehoko hai pason disudir wasmu. Dia katiki-tiki naung salpu. Tutiki na laing rope ali Tuhan. Lehonomu ma
tong hahipason. Leo namo makapasu-pasu na sumurungi. Tuganup akka ruas ni huriam. Mulai sian akka danak sekolah minggu, remaja pra-remaja, naposo bulung, sude na toras, sude amanami nang inanami naunglan siape tong ma. Ho na mga ramoti na mga lehon akalas ni roha. Tong say paingo na sida laho mabahen ngolu si partangiang songon gaya hidup asa songon akasihutok ko na sida tarida maatong marhite ngolu si partangiang gabe lamargogo na sida madalani hari-hari ni ngoluna mulutung adong dia karuas ni huriam ali Tuhan natongon di bagasan akaparsahiton homa na mga lehon hamalumon patugo haporsyaon na makirim asa anggiat dilihoko hamalumon marhite akka pangubatan na boy siya dupan na sida mulutung adong akka parukilon na duk namasa dito nga tonga ninguluna sa pargugoy ma ali Tuhan na sida asa anggiat boy dihamonak ko sude akka parukilon akka parsorion namasa dito nga tonga ninguluna asi maroham dia kanagalipi sa pargugam mo ali Tuhan uboto kami do Wado debata na sumurong na boy marnida aha na gabi na rumikot dito nga tunga ningulun namion alani i wasatami ma tubaga sa tanga musude namasa dito nga tunga ningulun namion asa homa napasikop po na kanarikoti dito nga ningulun nami nang dihuriami huriya hakabepe nasa resort su toyoon homa totong na masumasu mga leon hasadaw ni roha ali Tuhan asa anggiat dibagasan hasadaw ni roha lahu patupa akka pakubasyon na duminggan do pe tujuan ni arion lamar tabba matong akan naporsya diho ali Tuhan di bata aman nami hutangnya ko kami matong nang bangso do negara namion asa anggiat ho Tuhan na mga leon habisuhon dohot roha biar mida Jehovah di sude akka pangulo nami sude akka pemangku kebijakan asa marhite nasida boy ma dibuat akka kebijakan na dumenggad do pe tujuan narion pos dorohan nami na iring-iringomu nasida lahu mangulahon akka tugas do tanggung jawab nasida di tonga-tonga ni bangsoon ale Tuhan di sude akka sisolhot nami pe sude akka na makahulongi hami nahu haulongi hami nang dohot na sumakahulongi hami pe tong ma ramoti jala lehon akan narikoti di tonga-tonga ninguluna asiroham Tuhan hami pardosa kudang do hami gok akka pangalosihon alai hutadda hami di bata para siroha gudang doho asimaroham say sama nasa dosa nami asa tama hami gabi haboran di pas-pasum mulai ate mariho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Huhut ma tapasahat peleata marede mahita sian bukede nomor 215 ayat sada dohot udutna. Di habang sa di
Jong mahita sa tuhod. Tatangyak koma peliat datu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaom mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banua gijang, sa pinorbadia magwarmu, sa Roma harajaonmu, sa saot malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas dame, jalo hamu apa supasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sudako debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Dihamu amanami ina nami na hinaholongan ni Kristus sian hami na makubasi hita di parminggota di bagasan Arianon pasatot tabe ng parharasan matuhamu sa luhuna horas madita sa luhuna. Shalom.